odun ve kömür yakılabilen bir ürün. 8010 modelimiz. Malum havalar soğudu arkadaşlar. Artık sobanın da zamanı geldi. İyi bir soba nasıl olur? Savaş abi en güzel şekilde anlatacak. Gel gel. Hoş geldin Ali'ciğim. Eyvallah. Bugünkü sobamız Bir döküm şömine. 133 kilo ağırlığında, 59 santim eninde, 46 santim derinliğinde ve 1 metre yüksekliğinde bir ürün. Isı göstergeli fırın. İçinde bir tane tepsisi var böyle. Çift hava sistemli. Önde ve arkada olmak üzere çift hava sistemli. Derin bir hazneye sahip. Küllüğü bunun alttadır. Gizli. Yan kapaklı. Yani önden yakmayı tamamladıktan sonra bir daha ön kapaklı işimiz olmuyor. Camlarımız görüyorsun yanmaz fitilli. 90-100 metrekare alana kadar ısıtabiliriz. İsteyen müşterilerimiz buna bir alt tabla alabilir. Böyle bir odunluk da bu ürüne çok yakışır. Yine bir ısı dağıtıcı takılabilir. Tabi baca çıkışı yine olmak zorunda. Görsel amaçlı taktım ben. Son derece dayanıklı, ömürlük. 133 kilo bir döküm şömine. Sonuna kadar arkasındayım.